Pangeran sama papa, ade. Salat di Masjid Al-Fatah, guys. Su habis salat tarawih. Sekarang katong mo balik. Masjid Al-Fatah besar sekali ya.